I kontinuando ku den otro informe, den Parlamento a reuní pa atendé ku e plataforma di lei di kachó ku a keda aprobá na aña 2012 kaba i analisá e kondishonnan pa implementá e lei aki mas pronto posibel. Parlamento a trata e lei aki for di algun tempo kaba i awor lo por drenta na vigor desde promé di yanüari 2015. Kos ta resaltá den e lei ta ku e lei ki no por faya. Ke men ku tur e personanan aki ta bisa ku nan a hasi tur nan esfuerso pa nan por yega na e punto aki pa asina e lei aki por wòrdu introdusí na un manera korektamente. Unda ku tur hende ku tin kachó korektamente lo sa de ke se trata di e lei i e ta bai ta un lei unda nos ta pidi komunidat pa duna tambe su kooperashon. E implementashon di e lei aki lo trese vários kambionan kuné riba diferente aspekto. E lei aki, bo kachó no por kana liber mas den riba kaya. Pa e kachó por kana liber bo mester tine na un liña pa bo kana huntu ku nele. I si bo no por hasi esei, ora e kachó mester ta den e kurá, den un kurá grandi, será, òf mará na un liña di at least di dies meter. Ke men ku ku e lei aki tambe ta bai wak e parti di abuso di bestianan, pasobra tambe bo ta haña kachónan ku ta mará na un liña di un meter por ehèmpel, i ku e pober no tin ni awa ni kuminda drechi pa bebe, anto einan mester ta bai af, einan mester tin ku kana, e tin ku move rònt, dus e ta un tristesa pa wak kachon den e estadonan aki, te men ku e lei aki ta bai take care di e parti ei tambe. Den e lei aki ta bai enserá ku lo bai tin dog catchers atrobe na Aruba, i unda ku tur personal ku ta traha den e ramo aki ku ta bai yuda Den e grupo aki, den e plataforma aki, ta bai wòrdu entrená korektamente na un manera profeshonal kon pa gara un kachó i ta bai usa diferente materialnan, diferente toolsnan pa nan por hasi esaki. Pa hopi tempu kaba pueblo a boga pa bin ku un solushon pa e molèster ku kachónan riba kaya ta okashoná i awor porfin tin trankilidat. Nos pueblo pa basta aña tabata pidi pa hasi algo ku e kachonnan riba kaya, ku ta en realidat ta un por trese problemanan di higiene, ta trese problemanan den trafiko, kousa aksidentenan, ta trese ku muchanan por wòrdu mordí, hendenan por wòrdu mordí, ataká, mordí i haya heridanan serio y nos a bisa cu awor aki yega e momento nos ta pidi samenwerking di tur hende, di tur hende cu tin bese na Aruba, tur hende cu ta wak tambe cu ta bay tin bese na boshi riba caya, por ehempel ta bay tin un liña tambe di telefon unda cu por yama pa e ta bay bira e meldpunt. E number lo sali despues den publicidad, pero seguramente Nos ta contento cu e stap aki, mi ta bisa ok, ban na obra, ban nos tur yuda pa e ley worki implementa corectamente y ban drecha e imagen di nos pais locual ta concerni e cachonnan di caya. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon.